Broadcasting Company sa balita, komentaryo, issue, Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 9:42. This time check is Sa Action Night Patrol, magasunod sa dili gid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! My God, I hate trucks. Sa liwat mayong gabi, kamusta naman mga parangga na Montag para Mati, Region 1, pagkapalagad kita sa nabilin isa ka oras, 15 minutos. Karon gadlaw, Lunes, Petsa 3. Lunes na mga edisyon sa inyo sining para tuntunan sa kilandan liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa aton sining nga news team, aton sining nga mga correspondent sa liwat na Manila sining nga pagdulong sa pinaka-ulihi labas. Natipon nga mga police report, blotter entry, record of events, opisyal nga nabalhag sa libro sa ato sa Kapolisan, Central Southern, kag Northern Negros. Of course, ang aton sini mata kadurunggan oras sa kagabiyon ng aton sini nga patrol 2, Crosswind Patrol, kay na para kalambiyong sa pinakabahin sa Metro Bacolod, aton naman liwat gabantayan, aton naman liwat nga himulsuhan, amat-abat naman nga pagdalom sang kagabihon. Ano man nga mga eventualities from where the action is. Ara si Action Jan Diaz nga mga responder, back to back sa aton nga piloto waswas lang koromay, Aria lang kormais, importante way lang Malaysia, Aksyon Papang, Nixon Tahom. Ato mga pagbantay sang pinakaulihiman labas nga mga balita sa national, update sa mga balita sa international. Ang ato sining nga monitoring center sang Aksyon Radio Bacolod, ginaman ni Aksyon ang Defensor.
Opda makita sa aton sining nga mga technical partner diri sa Studio A. Master Control sa technical side, ang puwersa ni Broadcast Engineer Henry S. Pulgar. Backup diri sa aton nga IT expert, Sir Elry Dotilios. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Siyudad Sangbago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinandan ang inyo sinialagad, ang Kormana Action Night Patrol Program Lunes, Tubtob, Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Updi ninyo ako sa labinin isa ka oras, 13 minutos nga pagpangalagad, inyo palatuntunan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Ang una naman sa ato sining nga pagpangalagad, giradulong sa iyo sa kalawan sa Santon. Ato ang Santon Plaza. Plitlet. Amo ini ang Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. lagi mga porsyon sa atong sining nga pagpangalagad, giradulong siya sa kalawan sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Nakahibalo bala kamo ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Tamang serbisyo. Aksyon. Aksyon Radyo. Kagi ni mga porsyon sa atong sining nga pagpangalagad, giradulong man yun sa kalawan
ang ninyo sa ikayong lawas. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Action Radio Philippines Standard Time, alas 9:52 na. Nagkabidira kay Mr. and Mrs. Joseph Chua and family. Nagapaurok-urok din sila ni Mr. and Mrs. Manuel Cu and family dira sa may syudad sang Silay. Ang mapisan kagawardi nga LTO Chief sa Bacolod, my good friend, Mr. Rioven Tampos, may gabigid. Sakay Engineer Nonoy Kalunan, kag sakay Ma'am Julie Hamandreda sa All Sector Industrial Sales sa Kabangkalan. Nagapaurok-urok gid. Si Mr. Rogelio Toto Catalbas Jr., si Mr. RMK, ang misis siya, kabataan niya, pati ang mga amigos Puno Lunok, gapaurok-urok gid. Sila na ni Toto Chong sa Apple Restaurant, sa kay Bambam, sa kay Bimbim, sa kay Ching, sa kay Mr. and Mrs. Roger Montalbo and family, sa kay Maninoy, Mr. and Mrs. Jerry Olteveros and family, sa kay Indecent Chabov na, may kagkaloy bibidor dira sa Rosario Heights. Kamusta kamuda? Ara na kamuda, gapaurok-urok na. I-check na nga ito, sila ka Patrol 2. Ang ato sila nga Crosswind Patrol, kamusta honta, paglibot-libot ni Action John D. Din ang destinasyon ni John D. Diin ang lugar ni John D. Ano ang nakita ni John D? Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Yari si Action John D. John D sa report. John, good evening. Please come in. Ari kami di sa NCC. Maraming gabi yan sa Rega. Maraming gabi ka rin. Ang muna yung tirada. Yapi! Ang muna ginapakita ng mga tirada kag linyada. Amo! Nami sa naton nga langit sa mga gabi, doon namin ginito pananom bla. Pananom sang? Nanom ka kuno sang kamote. Ang gakulod-kulod nga panganod sa babaw. Oo, muna namuna. Abot kung tuon na dyan, gapatikas na. Kay... Ulangan niya, kasi mga umaga, patigas lang yan. Okay. Bisan subong, no? Bisan sa subong nga mga tinio, no? Oo, minsan sa pumasa Sa subong nga mga dinagon, mga angat, katigulangan, kapatig, yapo sa sigyalis ang panganod, no? Yes, oh. Kasi nila kuno dyan, kung ang panganod ng gakulod-kulod, magtanom ka rin mawa, bisang kamuti kahoy, mga kamuti niyo. Gani, Mangin mayo, kuno ka mangin bugana, ang bungas, siya na kuno mo. Amo ginang kadamaan, ginang ilagid nga mga, mga superstitious beliefs lang sa... Correct, oo. Kung mapusla naman niya, kag dumayo naman niya ang iya resulta, ginasunod gina. Oo. Sa mga panahon, ang sunod ibinig sa mga kumahan, mga doon na panublay na ba nila nga mga tradisyon? Oo. Kaya na nila, basta ganito Although dyan nga kita high-tech naman, pero ang ato niya makatigulangan, may pagpati mo nila kagulingon mo. kaya tikisa ng badala, depende na sa pangamot yun mo. Yes, oo. Tikisa akong kapatis lang ya, okay man, away ka ng problema. Amo na ko nami, kuno tanom, ano na, kung sa ato, mga pichuka, kamuti kahoy. Kamuti kahoy. Oo, mga kamuti niyo. Amo na ko nami, kuno itanong mo kay, ang iya sa na kuno bunga, ga inikit-ikit ng dyan mo. Ano yung mga kaglagko, pag ina ko no? Lagko na kuno. Bilog-bilog, yun lao. Oo, may kayo bisan bata ka pa dyan, pero nagduma mo pa, no? Gani kayo ito siyempre dikto man daan sa amon ka ba eh? Sa bagay, tinagdugay, kagagiman niya sa uma dyan mo. O, lapit-book yan nga daan Oo, area. kag ever since kati, isang aari ka na di sa syudad, pero inablang ko sa magbalik ka to sa lugar mo kisa, madumduman mo pa mo. Even kaya kung Dregis Bacolod bla, Oo. tapos durangan, pag ibig sa akong partner, dari nga doon nagdako gini sa uma. Oo, kag kita mo, bisan hindi uma, ginasulod dyan mo. Ano pa kaya yung mga uma-uma? Ani, tiyan po na, nga misang siot, kaya makaya yan. Oo. Tanom lang pagkambalan, kaya yaman. Kaya yaman na magpananom. Kaya man po ba nanom, no? Oo. Ang abi mo na, pinaka na namin, ni Papang sa uma? Ano? Pamatdan. Matan. Oo, tanong patdan ba? Latan. Gatanong sa patdan mo. Sabi ko pangagbas. O ay nagapangangbas Papang, gapang tanom kung sa mga tempa sa ato, katigulangan, nagatasok. Nagatasok, O, kung sa ato na dasok. Dasok. O na. Yung mga kasagad sa mga dasok-dasok na. Hindi na pag supunin dasok, basta pag dinasok-dasok kay kurunta. Ano, hindi. Nakita mo doon sa lalagway, yung pasa ko. Pero pati ka, nami isang konsubong no, panganod no? Kami, ganyan ba namin? Chimpo ta. Namin sa simpo ang
panganod ang kalangitan, katinlo, katinaw. Oo. Wala din sa porso naton damping, may mga kulog-kulog na mga panganod, yung forma. Oo. Kung magliliin ay sa kalangitan ng aton nga mga kaso, especially ang may mga ulo edad-edad na nga dominanta, naglapag panano, mabas mo karami, ginibuwas pananom, kamote Yes, mo. oo. Amo giniilang aksa. Ang bot ko madumduman pa rin ni Madam Grace Sheton Kausing sa Sa may dito sa may ano? sa Manbil Royal bra. Manbil, Na may oo. mansion dabla nga balay sa Gani. Manbil Royal. Gani ba siguro Ang yun? listener tabla si Madam Grace Smithon Kausing. Oh, si Ma'am Grace Kausing to na digat Oo. yun ang ginisuyanta to. Oo, ti nya ko na kuno pangayoon ta kuno hambalan ta kadua mo. Chatan lang na mo no, ma. Oo, karami isang kuwagili no pwede naman bulan na nakuhaan mo ni picture. Yes. Abi ko street light. Bula na siya, tapos nariga tuon sa street light ang color yellow. Okay. Ilog niya bula na siya. Oo. Pero sa palibot, kasi tamo, bisan gabi na tinutinaw, kasi ang mga nagano nga panganod. Taon, gid mong, Kaya kapag inabi, sa may area sa NJC, Okay. Bacolod City Government Center, nga tamo, gid mahimo na biktima, sining alas 8 nga gabi, blang nga gin, usang anonso. Curfew. Kapag tinamo, nalas 9. Actually, hari ko din nagabaligya nga mga balot, kagiban. Las Nibe. Oo, pagkapot naman nalas 9, ni isawa yan namin nagabaligya. Ha? Ni isawa yan namin nagbaligya, bilin. Las Nibe, way na? Wala na. Ay, gali. Agi, bendris palibot sa may... Kaya biguro lang, pag dumdum nila blang, nag-take effect lang 8 p.m. Why pa na yung mag-take effect? Gani. Proposal pa lang ni. Pusal, even diri sa may palibot sa NGC. Oo. Kaya di usually nga nag-standby pa ka nagabulo-baligya. Anyway, i-diskusyonan para buwas sa session nila. Ano man, check na Hindi. May meeting, buwas ang kuhan, ang Syudad Goro, IATF, local. Guro. Oo. Nagti, may haraman to, no, may haraman to, apiliwat ang grupo sa mga negosyante. Oo. Na hindi, minsan hindi na lang pagpasakaon sa alas 11. Mhm. Hindi na sila sa alas 10 aksonerek. Meron na sila letter, something ang iyak, Metro Bacolod, Filipino Chinese Chamber of Commerce, I think. Kanay letter sila nga ayo nga imoon na kung hindi ba plano nila so imoon Japon na alas 10 lang mo lang ayo nila. Na alas 10 lang for the meantime tugtog mo magbalik sa amat-amat sa Romaltin. That's the time siguro ma-appeal naman sila nga patas-taso naman Kay appeal. ang iba nga nga ang atong nga mga negosyante nga apil nga kung pwede gani bisan alas 10 na lang ang kwan, alas 10 na lang ang curfew. Pero ibalik tani blang kakason tani ang likorban. Amo pag na. Oo, kaya siling nila sa mga ilimnan nga kwanti kalabanan sa mong ginuminom na gidman mong di mong malikawan na. Ang problema lang di kay ang liquor ban nga part ya, even ang pagbakal, tutsanggi, ang pag-inom, Yes. medyo bawal sa bawal gid saya. Pero ang pagbakal ka dani sana di bisan tanay kung makabakal lang sila. Or kung pwede labi nga diktulo sila baladalon nila or kung may inom-inom, drabe, depende. No? Ganun kaya di masyado ka-strict subong illegal Gani. liquor ban. Oo. At full gid saya, wala ni saya exemption. Nasa, ganun panawag ni nila, exemption or wala sa pwede. Kaya ibawal gitanan any form basta nga naga-involve. Yes. Tawag nga liquor o kung ilimnon, makaulubog ng ilimnon, inatumilian gid aksyonerek, no? Oo. So, hopefully hindi na magdugay, di na executive order kung makitaan niya abing cooperative ang palibot kung may mga improvement kid man o for the development sa sitwasyon sa syudad. Yes. Di mo guro makitaan na sang lokal ng gobyerno makapagwa naman na si Mayor Bing executive order naman liwata. Kabay pa. Hopefully gid no. Pagkabay pa nga ti i-grant man blang bisan guro steady nyo na lang ang curfew 10 p.m. Ani man. Hindi na lang ipat-tempranuhon nga curfew kasi sa totoo lang apektado ang mga negosyante sa Bacolod kung tempranuhon pang curfew mo. Gani aksyonerek mo na ang isa. Hopefully kabay pa nga makitaan mo na ni Mayor Bing problema. Hopefully no kay kinahanglan. May mga arap na guro negosyante nga nagasuggest guro sa iya. Yes, meron na kami letter to blagin padala tiktuging Gabi Furnace, ang mayor, vice mayor, congressman. Na may mga may mga sulat sila isa ka kahay naman sila natin nga communication. Gani. Para mapabalo dito kay kinahanglan masubong hindi gid nga allowed or hindi gid gina-encourage nga magkinita ay kang mag-meeting nga tinatagong tipon mong. Gani. Budlay man sa sitwasyon subong. Pero at least in fairness, nagkamatama akong tani balik ang ekonomiya kita mo kay na
ting traffic bilog nga adlaw but sila yung madamo na nagkadto sa mga establishmento. Importante dali na sunod ng Manila ang protocol kay kung nataon naton halos tanan nga mga ginakadtuan nga mga establishment mga kalanaan kay iban pa wala man sang may nag-violate sa mga protocol. Yes, may guro iban hindi nakasuksok face man guro nalipat ng guro bala dyan. O nalipat lang. Kay actually sa totoo lang mga Bacoleños kag negrusanon do na idoka na gid man sang social distancing kag wearing face mask mo. Sila man mismo siguro tahap man bala sa COVID-19. Kinakitaan man nila kung anong epekto sini hindi lamang silang personal. Yes. Kasi apektado bilog nila nga pamilya. Sa mga cases, usually nakabalo na gid man na sila kung ano dapat nila imuon. Magkadto ka sa laksyon mga kalanan. Tokabi sa mga mall. Di ako gakadto gito sa mga mall. Gasulod na ginanat tao. Grabe. Makitaan mo, hindi mo sila kadamong taho. Kaya lapta-lapta. Kaya kabalo sila sa ito nga social distancing. Yes. Kaya kadwa nga butang. Kaya nila management, sining mga lagko nga may establishment, mga kalanaan. Kaya naman mismo, ay gina-impose nila nga dapat na mo ginobrahon mo. Kakasulod ko, wala ka face mask. Yes. Kami magpasulog kung gutok na. Isa pa na. Muna ba usually ginobra nila kung kinanglano ng mga mapungko sila timiyara man mga policy. Wala man nagakulang sa pagbutang sa mga karatula dara mga sticker signages. Kung dapat timuon nila. Do mo na blati. Nakita man aton nga nag-cooperate gid. Pero subong sa aton nga mga ka-action kung dapat nila obrahon magkadto sila sa mga kalanaan pati para na lagi sila nga sa face mask, no? Kiminari, di ba establishment, may isa ko ka police station nga ginkatuan. Isa surat sa Bacolod nga ginreklamo ang establishment. Kaya ginsaway siya nga ang iya face mask hindi ko allowed pagsuksokon, hindi advisable. Ang face mask, kita ka na sang N95 na bala? Nga may harap na actually ito buho, plus kilid, plastic na something. Kaya may gitagwa ng ligat, kabay ang mga otoridad nga gamba nga hindi siguro suggested nga mo na gamiton dapat. Pero Bacolod, yung may harap nga may tagreklamo, tatlo ka mga lalaki mga persona, nagreklamo sa polis, nga naglalisay sila kuro sa management, kaya wala ginapanugutan, o saway sila nga hindi dapat pagsusukon na mo sila nga face mask. Wow naman na yan. Hindi na ba ko, importante ka na naka-face mask buong pangapanahon, hindi ka na magpili sa face mask, importante may tabo ng itsura ni mo. Ang imo ilong kagbaba may tabon. Amo nang pinaka-importante, tara. Hindi ka na mangita pa sa face mask nga kung ano pang klase face mask. Basta importante ang tao nga nagasulod, nagalakat, may tabon ng baba, may tabon ng ilong. Mo ginasamba ko, bisan ano pala sa nakasunod sa protocol, di mo may pwede nga mapilit ng tao nga, ikaw hindi ka dapat susukon mo surgical mask, kita. Hindi ka magsuksok sang, pwede na malaban yung face mask. Di ko naman nakabutang, ang baga ni Vice Mayor na ligat sa interview. Di mo mapilit tao, magbakal da sa pinaka-pisos, dara nga face mask kung duway na ginunubakal. Ay ban gani nga mga pigado, ila na lang gani, bayo, kagulingong ginagisi-gisi para may tabon lang. Ibang lagi ba lang ang gina-informa nila face mask blaw? May mga improvise sa subong mga face mask ginobra. Ang pinaka-importante din na tinutuyo gid. Una ng ilong, matabunan ang baba. Yes. Okay, tapos masunod sila social distancing. Di ko wala naman ibang violation. Mga malls nila sa mga nila kung may establishment. Hindi mo siguro mas storyahan nila. Kung may inugsaway, sawayod lang. Pero hindi man to the point nga hindi papasugtan kung naka-comply lang man. Kasi grabe na ginang standard. May matyaga mo siguro sa Negros, Amerika nga dapat. Hindi na i-consider nyo man black. Kahit meron ko sa'yo nga sa tuturo. May mga tao yung sarangin mabakal face mask. Kung ibakal nila, bakal na nila sudan. Dati, the worst thing mo sa tao, maghimo na sang kagalingon nga made in kung bayo personal, no? Hindi na pag-istriktuha pa kung ano pa ang klase isang face mask isuksok ng tao. Ang importante ka sunod sa protocol. Ano na importante? Para hindi malikawan ang paglaptas ng mga tao. Wala man na sila guro hindi man na guro dapat sila magwa. Galing kasi kinanglano nila magwa. Ano guro insindihan na yun lang guro subong ang panahon dapat kita kung may masawayan magkikita pwede na itong sawayon pero hindi na to the point ka hindi na ginaton pagpanugutan pa kay basi kinanglanon gid na usually mga katabo no ikaw nagabi yung papalarikimiti sa tubang sang isang call center mo call center sa mga bakal gido kay kalabanan gid nga mga nadulaan trabaho kag mga gapang hiring tabing mga call center kung mga BPO companies ga gid ga try gid nga makatrabaho sa mga BPO ko na
business process outsourcing, mga call center lang. Yes. Dili lang siya rin sa kalabanan yung nagpamulya para na maka-earn kung makagana, rabi, para may makaon sila. Pati kita mo, damo, din may nag-standby sa guwap sa gawlat break time nila. Ay, to. Sila puro pa uway action direct, and then masulod manugdugay kung oras sa Manila magtrabaho. Oo. Pero siya makita mo doon yung grabe nga puro bugtaw sa mga call center ni. Oo. Isa pa rin usually yung duty binila yan, straight hours, di lang at 12 hours, Oo. 10 hours, kasi go-overtime sila, no, 11 or 12, di nga mga trabaho, makita mo ganyan doon sila, mga ganyan kakataka, suksok man sila yung face mask, Gani. may face shield, pag ang kalabanan, ganyan, si magsunod naman sa establishment, so makita mo, Driantis sila magsunod sa ilang building, Dre, dumasunod din sila sa isa kagamay nga tent, kadodra sila i-disinfect sa sulod. Sa nga mga disinfection ni ginaubra sa aton tanan nga mga kaaksyon, no? Anyway, may reminder ng bala si Barangay Kapitan Ricky Miares. Oo. Pag sa gapon nga, huwag ito ko na Japon ng pasugot na matagapurok may mulaton. Oo. Ano pa swab test? Ay, tayo balik up sa Jaggy ni King. Huwag sa Japon ka pasugot, hindi sila magpasugot nga amagin pang lockdown. Tubla nga itong mga 23 ka balay. Oo. Hindi mo pasugot nga ipagdalom sa swab test action ereka. Kabalik Kapitan Tani, maswab ko sila kay para lang nga mabalaan kung may positive or negative dra. Okay. Yung nag-offer man niya ang LGU na mas sila bayran. Wala nila magsunod sa protocol para hindi makalit kay once kung negative lang man sila, i-lift lang man nadaya ang lockdown o kung ang pag-sealed off sa puluyan sa sa Purok may mulato na Aksyonerek, no? Ang panumdom ni Kapitan. Anyways, ang detalye naman sa nga balita kikan sa Barangay Estefania at ang interview Engineer Jerry Dingson, ang punong barangay sa Barangay Estefania, ng mga panibago naman nga kaso sa COVID-19 sa Barangay Estefania mismo Aksyonerek. Iniiti ko na nung background sa mga persona mabatihan sa gihapon sa ito naman nga pangalakad. Sa tataran ng mga kasong tandaan nga isa sa marason sa pagtugas sa balatihan. Sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat kinaksyon Jan Diaz sa Very Rapid Observation Report sa Patrol 2 Crosswind Patrol. Balikan na lang sa aksyon Jan Diaz sa iya sinirtipon nga mga aksyon balita sa balik niya sa nga report sa inyo para tuntunan. Aksyon Radio Philippine Standard Time +10:11 na. Ang observation report na aksyon Jan Diaz ginadulong sa inyo sa
May gabi dira sa kay Maninoy Mai, kay Maninay Chari Salvacion, nagpaurok-urok na. Dira sa Basyudad sa La Carlota, maman si Annabel Garcia and family. Naga-monitor na diri sa aton sininga pangalagad. Sa kay Bobby Munoz and family dira sa Talisay, local lima na kuno ka beses mag-burn out sa Talisay. Pila man na mabalagod ang mga appliances sa mga Talisay noon man. Kalima na kuno ka beses dira mag-burn out. Ano naman? Pila man naman guba ang appliances sa mga tao da sa inyo. Hoy, si Nico Talisay. Anong opisyon niya nga blue brown out? 5 times na ho. Magkalaguba man na magagamitan sa mga taga-Talisay. Isang patay siga ang kuryente da. Si Manang Malo Abaygaro sang pahanukoy nagapa-urok-urok na siya ho. Tami ako dira ang amigo ko sa Hinigaran, si Danny Linas. Mga security guard Agrocom sabay Santa Clara, Jerry Pedrajas, James Bibangco, Jojo Giharo, Ronald Policarpio, Marcelo de la Cruz, si Jobert Cardinal. Para miya waling kay Ana Corita, Nomos Cagleli Daguub. Nagah-paurok-urok gid. Salamat gid. Sa inyo dira nga paurok-urok. I-check tara mga report na gikan sa ato sininga mga correspondent. Standby sa report na ako ni Stephen Presquito Sa report ni Axel Percival binamo standby. Unahon ta si Axel Roger Gutib. Live report gikan sa syudad sang Cadiz. May ginpatay naman to sa Cadiz Sang Sabado nga adlaw report ni Axel Roger to 14 anyos. Ginpatay. Ini naman niya daw tiya. Ginkuga sa hinablos ya. Ano ning mga kaso sa Cadiz nga daw. Ang mga insidente do masyado ka makasiligni, makatilindog balahibo. Lodi sa Villa Carmela, Phase 2, Talisay, patay sigaman. Ay gali ka. Tiyan mo na dang balatian sa Sineco sa Talisay, patay siga. Ay, puwerte. Sige. E-check ta siya sa Roger Gotib live report. Gikan sa may syudad sang Cadiz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol! Field Reports! Yari, sa number 2 sa Aksyon Roger Gutib sa report. Jer, may gabi, please come in. Oy, dali lang, ano to? Do, iya ka... Jer? Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon, radyo. Do, taga Planet Mars tong tingog ni Aksyon Roger Gutib. Do, miri. Do, kurog-kurog. Do, sobra pa sa brown out sa Talisay nga kalima ka beses, no? Balikan ta si Aksyon Roger Gutib this time sa iya sininga report live. Gikan sa may syudad sa Cadiz. Jer, please come back. Jer? Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 10:16 na. Aksyon Radio Gutib, please come back. Yes, action na rin. Karana. Naman ka daw. Gani man, ano tong linya mo naman? Punta daw. Lagi na... Hindi ko yung kasulod. Abi ko na, imo nga linya, gisulod na sa COVID, nga daw kuwan? Hindi man na. Mulo ko naman natin kung linya lang yun. Masulod sa COVID na. Sulod ganang tinai ka tao, linya pa. Ang masulod niya sa COVID, ang hindi linya Ha? Ang masulod sa COVID, ang hindi linya. Di kay linya, kundi yung sulod? Ayo di purma. Iya ka dyan linya mo. Yan. Obra sa COVID niya, pagsulod-sulod sa linya. Kasabagay, So, dili kita Aksionerek sa pila ka magkabalita sa Pumanato sa mga police report, din lockdown Aksionerek ang amon ni City Emergency Clinic kay sugod subong adlaw. Ako sa 3 hasta ini sa Agosto 3 subong mga Agosto 6 kay mga 3 kadlaw ni.
Oo. Ako nga, i-lockdown ako sa direct tungkol kay sunod pa sa kay Dr. Maria Victoria Ibanez kay na mayara nga dito sa rival sa among bulolngan nga ginakabig ini nga suspected COVID. So, napatay kay ina sa aga sa Cadiz City Emergency Clinic. Kay kadua, may isa pagit ka daw naghapo na blang, nga daw dugay na. Ini siya wala sa manikabantay kay expose ang mga personnel sa among pasilidad ng syudad. Ang ini siya ang Cadiz City Emergency Clinic. So, dingin mo ni Maria Dr. Ibanez, ako Dr. Maria Victoria Ibanez, nga gipakamay kay lockdown para sa disinfection sa lugar action direct. Yari ang sining pagpahayag by Catalan Sinings. Malakdown kami anay para makadisinfect kami. At the same time, nga bundula staff, ito ang tinanay namon. Kaya tungod may duwa kami kakaso na receive sa emergency. Ang first nga case, ang SARI na bala, ang severe acute respiratory infection na po kayo. Tungod na wala pamilya nga upod, nakatinergit sa aton di sa emergency 24 hours. Complete namon na locate ang family. Amo pagpadala namon sa Corazon Luksin sa Bacolod. Ang ikaduwa naman ka case, nilanggit nga mga alas 10, alas 11, nabtan na isang dedo na rival na pasyente. Na taga-Jerusalem, nasa Bacolod ni Gaudra. Nang pag-alin pa lang sa Bacolod, before sa nagsulog, wala na matutagya. So, daw nag-consider kami COVID suspect. Kaya guilty lang napatay taga-Butli. So, amo na nga, para ma-secure pa lang ang amon nga area, pa-close na namin namon, kag-disinfect ang bilog na emergency clinic, kag-pang swab ang tanan ng staff. So, ginapabot sa sunere kasi muna ang mga swab test na karon sulupat sa kay doktora nga mismo si Mayor Salvador Bading Escalante ang naghambal kasi siya mismo mag-request sa provincial molecular laboratory nga dapat mapadasig ang result sa sunere ka. Okay. Diriya sa sining mga gipang swab test nga mga nurses, mga doctors, driver sa ambulance nga tiging quarantine sila. Naka-duty, no, tungod sining paniguro lang ang sunere ka, no, kag-disinfect ang bilog nga emergency clinic na panugyan si doktora nga sa mga manugbatab lang kasi birthing home facility ini ang emergency clinic. So, sa mga balay-balataan lang na sila kanto, o kung magpa-admit sa mga emergency cases naman, nag-istoryahan naman si Dr. Maria Victoria Ibanez at si Dr. Pamtang sa Cadiz District Hospital nga pwede man sila magkakita dito basta mga emerensya. Sabay naman sa mga pakonsulta sa Cadiz City Health Office sa Gyapon, pwede niya makapakonsulta ang mga pigado man nga mga pumuloyo sa siyudad sa Cadiz kaya hindi na gindya pwede sa Emergency Clinic Action Ereka. Ang mayor sa syudad na pagwa man sa memorandum na 4 days work na lang. Yes, 4 days work na lang ang mga empleyado. So, long weekend diri kay galing kay matapos sila obra alas 6 sa gabi. So, amo na ang gina-implementar para man nga ang mga empleyado hindi ba sige ka lakat nga matabo sila kasi sa isa ka simana 4 na lang kadlaw ang ila siniobra sa sulod sang utod kitang linya ni Aksaro Jigote. Basta may virus guro ang linya yan, no? Jer? Ara ka? O, doon natula ka kadali? Ara. Amo na action direct, no? Kasi biyernes, wala na sila obra. Sabado, Domingo. So, long weekend. Base sa memorandum, nagipagwa man ni Mayor Salvador Bading Escalante. Now, sa mga police report na ito naksunere, kini may kataran sa isa naman ka kaso na ang ginaplos, ginpatay niya yatiya, kagin lubong niya niya sikrito, pero may nakakita man siya. Grabe nga balita ba? Natabo ang insidente, kaya sila nga panugnaon nga alas 7 sing gabi sa itong Agosto 1 gabi, patay niya ang iya sila nga tiya. Kag natabo ini sa sitio Panikyon, Barangay Jerusalem sa siyudad sa Cadiz.
Inisya Action Eric ang biktima gikilala kay Angelina Sibuyan Ibisana, 62 anyos ng edad. Lugar. Ang suspect naman si Angelito Sibuyan Guangco, 46 anyos ng edad, ginisya karon ang yara sa custody sa kapulisan sining syudad. Saya sininga panugnaon nga agin patay niya yatiya pagi sa pagpuga kay permis niya ginambalan sa mga malain nga mga sugilanon. Tungod sina nainit siya kay daw permi na lang, so waya mapungga siya kaugalingon gin kugaya kag napatay. Sus. Pagkatapos sina iya ini nga ginakwat gindala ito sa kilid suba ginkutkutan niya to kagin lubong kagin tabunan sang kagingking na bilang kawayan Action Eric. O galing mga alas 3 untak na sinigidlaw nga hapon, tungod nga may ara informasyon nagabot sa isa ka barangay Kagawad, si Kagawad Unay Leonoras sa barangay Jerusalem na may gipatay sa mga lugar. Si Kagawad Leonoras naman ang medyo puro pangusisa sa lugar. Kag mismo nakita niya dito nga may ara nga duta nga bag-o pa nga bungkal na son may ara gitambukan sa tambakan sang magkagingking nga kawayan. Karisway nga daw nagduda siya. Tungod sa informasyon nga ara sa iya nga ati may nakakita nga gintext sa iya nga ang suspect amo ini ang hinablos, kinadtuan niya ng hinablos, pero ang hinablos way pa niya mag-ako. Pero ati siya magkanto nagtawag na siya sa pulis kay confirm nga may kinutkot palmo silingon tuod ang information. So bangod sina ati nag-abot ang pulis dito alas 3 untak na kaina. Sa pag-abot sa pulis, gin pamangkot ini siyang Angelito Sibuyan, kag dito man siya ako. Actually, na-interview to siya kung paano niya ginimo ka reportion sa kasod sila nga interview sa iya. Oo, Jer. Dali lang kayo nagbalik si Doktora Reglio. Ano mo gano'n? Dito? Oo. Taga-ring galit? Taga-Jerusalem. Taga-Jerusalem? Oo. Ano ni siyang natabunet? Na ano ko sir, nandulman ako sa tanulo ko siya, purti ka kuwan kayong bahay. Nimpito na ko siya, kaya ko na kung gana akong kakig. Sinatay ko na lang siya. Saan mo nangyari mo? Nasa Padres ng La City ko sir. Sang La City sa mo? Gabi. Ginawa mo siya pag... Kuga lang. May kuga? Ano magano kamo sineng nga doa? Tiya ko na sa tiya. Tiya mo? Anong inyong nagumuntang doa? Ang una na sir, akong baboy, pinalihan niya sa PL. Sikawayan ko lang. Oo. Tapos, yan mo ko gabati bandang i-blatter ako sa barangay nga gibato ko may balay. Ngaway mo ko bato. Sabayan ko sa Japon na ang Sabado itong adlaw sir, hindi ginawa na. Pero kay bilis kwanta. Itakop ko na lang niya, ikuha na lang patay. Para siya nakasuma. So, kuga mo siya sa mapatay? Kuga siya. So, pagkatapos kuga mo siya napatay na siya, anong gawin mo na yun? Luwi ko sa ubos, sige lubong ka sa may ikat pa. Putusan mo? Anong itamit mo putus? Pala. Putos mo siya sa... Wala. Lubong mo lang kisaya nga wala sa Japon ng sitwasyon? Japon sa niya, kwan. Tayo. Paano na ikaw man ang nag-surrender ka? Oo. Balik mo ka sa surrender ko sila. Surrender ka gina? Na-surrender ka? Kaya sila naman may kagawa doon ay nagkatutungo sa akon. Oo. So, pagbayag, sinerex ang suspect kag tingin ako, yang mula ginimoy sa tiya niya. Lubong niya ini nga wala sa kunanuman nga nakuli ka kutkulta niya lang to sa maihigad sang sapa. Kag gitabunan sang kagingking Action Eric. Sa subong, ara sila pero... Ang pagtapon niya ni Jer, hindi gid mandalom? Ay, hindi gidalom. Daging kulukot-kuta niya lang? Kulukot-kuta niya lang matago lang lalawas lao. Kaya may nakadiscovery ako, ano? May nakakita sa iya nga why man magpakilala kay Kagawad Unay Leonoras. Okay. Nagkaglat ang mensahe, isang text message bila. Oo. Kasi nga may kipatay din gilubong sa suba. Sa ikan suba. Okay. So, ay magpakilala kasi Kagawad Unay naman para lang daw gaduda man siya. So, iyalagin
pangulong-ulong lang to lantaw man to suba eh. Oo. Sa may kilid suba tinakita niya gin nga may ara ka kinutkutan. Uy. Nga may kagingking pero waya pagin tandog. Oo. Kang waya pa niya pagtandog pangita yan ni si Angelito Sibuyan nga mo maginatudlo nga ang nagpatay sina nga sunod sa mensahe binagabot sa iya. Nga nagpatay sina ang naglubog sina kita ko ang kuan gid ang iyay na plus. So ginatuwa niya na luto uling bla o ga himo uling. Kapanguling. O ga panguling. Oo. Te katuwa niya way man mag-ako sunod sa way mag-ako niya hindi ka pa mag-ako nga may nakakita sa imo niya pulis pakadto na di. Te sila niya wala po na kaimo sila. Kaya mga nga, pero pag-abot sang pulis, nga ara ng pulis nga, ara ng pulis, oh. Kaya pag-actor di. Di pagkakita yung pulis nga, niya ko na ara ng pulis. Amugid man na, niya, ako ko lang na eh. Sige pa man, kotsa sang pulis nga, din mo gin lubong ang tiya mo. Siya man na-guide, kasi siya man gani, isang kwan, siya man gani na kay-kay. Siya man nagkutkot? Siya man nagkutkot. Balaan niya man kundi na yung makutkot para hindi maigong lawas bla. Okay. Oo, siya gid ang nagalubong kay kabalugid siya kung paano nga sa plastata nga paglubong niya. Oo, gani. Kaya siya mismo ang nagkutkot sa iya silinga-tiya nga iya magilubong aksiyonere ka. Kuna mo, ano na gani? Gikuga ilan wala na sa ibang nga pilas ng tiya ya. Wala na ibang nga pilas kaya ito 62 na ni. Kag maniwang man lang tigulang, senior citizen. Taging ko gaya lang, ko gaya pagka astangaway na ginawa. Tamo to na gin alsaya kagin dala to sigad suba kagin lubong. Okay. So, hindi pa manigid yan ni silingan no kiti bago ba naging lubong no? Actually, advanced state na? Subong alas 7 kay na, mga 2 kadlaw eh. At advanced state na eh? Actually daw, hindi pa ba guys, pa gani sa Ibalmer to bla. Oo. Why siya magbaho na yun kay ginlubong sabi sa igat suba mo ng tubig, ga preservar mo kung ano, tima to. Pero ara subong sa punerarya, ginawa natin pamilya kay sunod sa report may bata ko nung army ni. Ang ano? Ang biktima. Ay ati man basi ko nung ati ko sa bagay nakpa naman sa pulis wala naman sa magtandog siya na. Oo, gani ba ano pa magtandog sa kaya naman na yung pulis mo. Gani man. Kaya muna nga aras custody sunod sa kay Police Lieutenant Colonel Robert Balsito. Nagambal naman siya nga ma-perma siya kaya kinalagid mayara nga extra confession mo. O ano ganun na, ini extrajudicial confession. Okay. Na kita may abogado gid kay sunod pa kay fiscal kung i-file lang na nga mo sila pagkatapos pag-abot sa chip po di man magkambyo na una ya. Di mawala visa na kay wala sang witness properly. May witness to, pwede ito malukit ni Kwan malukit ni Kagawad Unay, galing itong witness, nagkasiling ito ko niya, hindi lang ko yung tagla ko informasyon, pero hindi lang ko yung wala kaya di siya gusto ko nga mainitan siya. Gani man sa bagay. Okay na kasi may extrajudicial confession sa part sa biktima. Muna, buwas ko mapirma man siya, no? Ini nga biktima, ini nga suspect aksiyonere ka. Kita mo na ang inablos maka batas magkuga sa tiya yan, no? Oo, kasi nga, sobra na kuno ka daw, mo man ito kambalya, galing ka tiya, patay din, man ito kambal, bro, ito yung buhing ya, kambal, nga ito, patigin kong klay batasan tiya ya. Bisan butang ka, bisan klay batasan tiya ya, tanigin pawalaan niya lang no? Oo, gani, pero ito, sila nga ito, nasa kagwanta, muna na natabo, na kumitigid ang crime aksiyonere ka. Grabe man, at least natakpan na suspect, at least good assault ba? Gani, muna pero muna sila nga kung wala ito may nakakita, at iguro mabaho, iguro kasi, kung makay kayo sa sapat, kung ano kasi masapaw mo lang sige lubungan niya mo. Gani man. Kasi wala mo lang kasi, tapos ito lubong, dasun nga daw, nagapanguling ba sa Japon? Tuod, no? Oo daw, wala man sila nga daw na konsensya siya nga daw nano. Gani man. So, ara lang niya po naksonerek. Wala tunta. Sa kaso sa 14 anyos. Ay, kumusta ka lito 14 anyos? Ito may development to?
Actually, posible makafile na sa kaso aksonere ka. Okay, mayara naglantad nga doon ka mga witness na nakakita ng krimen nga tabo. Hindi mo nakakita. Kung di nakita na may nagwa sa kampo. Okay, good. Kasi gipamangkot niya, kita niyo gwa sa kampo, kilala niyo, hindi. Uy. Kay layo mo, kay mo pala pag-responder na pagsinggit, bala to nga mamang, tabang. Ikapadulong pala sila may nagwa sa kampo. Ay, gali. Isa lang kaya nakita nila kuno, pero duwa suspect na nalantaw mo. Pagkatapos niya tikilala niyo, hindi sure kay layo man. Layo. Layo. May nagwa sa kampo. distansya, gali. Niya ginasuksok yan. Kilala. Tandaan mo ko sir eh. Ano ginasuksok? Describe mo ito anong ginasuksok. Kung may pakita kami sa imo, makilala mo ang ginasuksok. Sige, pakita ko ni Rick. Muna. Okay. Sigurado ka? Mo ginasir. Okay. Area. Ang pag-idalom, pag-idalom. Are. Yate, mo ginasir. Okay. Sigurado ka? Sir, mo ginasir ng suksok, sir. Kuha niya, nakuha yung description. Daso na paggali kay nabilin galito ang bag may unod. Kuna muna, may dako tsansa nga masulbar yung kaso sa bata ni. Laban-laban lang sa direct hindi talaga ligid ma-elaborate na daw why pa man ma-file ang kaso. Gani. Pero may idea ng pulis, may idea ng pulis sa identity ng suspect. May idea ng direct ang mayaran. Kuna mo, Jay, may kipakita sila nga picture sa sining testigo? Ang may na-recover sila to eh. May na-recover sila. Okay. Na gipakita nila. Kay Pangid, maro gali ang suspect kay nag-ilis siya. Nag-ilis. Tapos limalas lang kasi nabilit tong bagya. Ako tong mga intilisa niya bla. Slim bag niya, no? Okay, titanawan tanay, kabay pa? Development. Kasi daw ay pwede na maka-file ang kapulisan sa kaso, kadabakod man. Ang pagwa sa testigos to kasi nila sa primero ay sa magwa kayo daw na adlock masla, pero sa uli ko no daw na konsensya man sila, hindi matagal hostisya. Gani man. Ang bata, ang ila sining identity, confidential. Yes. So, kasi kay nara, magtatokay na sa mga pag-inistoryahan ay, so, sila isang atol ng investigador niya there. Kabalo man kami ang kabalo ka man kung ano na yung kaso, kabalo ka man sa trabaho. Ate, siling pa. May problema, sir. May mga limitasyon kita sa information, especially sa amo nga kaso, Balajer. Kaya very sensitive nga kaso na mo. Kasi nato pwede... Dito pwede pangunahan ng kapulisan. At least ang klaro lang di nga may ara na lead ang pulis natin as to sa identity ng suspect. Correct. Actionary lang. Amo nang namin ka-development lang kaya bisan paano with this information mo ginatag karong gabi mainagtanab lang bisan paano initially matag tang hustisya sa bata nga napatay. Correct. Actionary. Amo na nga ate at least ang siling mo hustisya gid ba to Honda? Nga mahatag man sila sa bangkol man siyang pamilya sa bata kasi bata mismo. Yes. Nga po ni ang nadangatan niya mga aksionerek. Kabalo ka ang pila sa bata aksionerek ang sa dalom sing ilok daw duwa katudlo ang kalaparon. Wow. Nako sa aksionerek kabutong daw patal gingigo dason sa nagadistansya sa mga tag 3 inches. 2 inches mga nagatupad-tupad mo na sa wala tanan nga sila nagigo. Wow. Ang apat kina-actionerek daw mga ballpen mula kadako. Mo silingon nga angin buno ay daw insider ice pick. Muna ang apat pero ang isa ya dako kina-actionerek lapan. Amo lang igo na sa bata so 5 kabilog ang iyagi sininga pilasa. Sa aton to pag pamangkot mo sa Embalmer nag-reportar sa sining batkay sang
14 anyos sa aksyon ereka. Kag ti at least bisan paano sa amo na natabo sa iya wala sang indikasyon nga ginimuslan siya. Wala siya aksyon erek na imuslan. Oh, ginatempt lang, Ginatempt. Kaligit nagbato man siya mo. Yes, amo to kuno nagbato siya. Amo to napilitan ng mga suspect kapatyo siya considering nga ti kilala ang mga suspect guro eh. Yes, aksyon erek kilala ha. Mo gid. So, ang kapulisan, salamat man kasi wala gid na pag labi na kay Police Lieutenant Colonel Robert Masuito. Why kiti action na pag-untate subog man ang mga nag-witness kasi nagwa sila kasi gusto na matagal mga hostisya na nangatan sang bata action na reka. So, katapusan na ito balita, ginakop si Dexter Solatorio e Bermudez 28 anyos sa gidaan alas 12:40 takmas, siniginamang kahapon sa barangay Kaduaan, siyudad sang Cadiz. Inisya nagapatubang aksyonerek sang kaso nga pagwilar sang Republic Act 965 o kondruga sa Section 5 o Maligya. Ang iya siling kaso kung ang iya siling warrant of arrest na kagwa ini March 11, 2020. So, Nobel, recommended ang iya siling kaso nga ginatubang kagkaroon ini siya ang yara sa Kostria sang Cadiz City PNP Custodial Facility. Report gikan sa sudad sa Cadiz sa balita una sa aksyon. Aksyon Roger. Good evening report sa Bacolod. Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat gid aksyon Roger Gotib live report gikan sa siyudad sang Cadiz. At least ang ining mga makasiligni nga insidente sa Cadiz atong una nga pagpatay sa 14 anyos kagin attempt nga ginimo sa lugar kay nagbato ining 14 anyos nga babae. Amo to nga guro mga suspect na pilitan nga patyo na lang siya nasapuan ning bangka sa 14 anyos nga bata sa sulod kampo mo. Ang maayo lang ding development sa report si Roger kay may ara na lead ang pulis natong sa Cadiz kung sino ang posible may kaymuan sa sinakaso. On the other hand, ining hinablos nga nagkuga ka nagpatay sa tiya ya nga ginlubong ya ti good assorb naman yung kaso kati no less than ang biktima may ara nga judicial confession extrajudicial confession sa part sang suspect nga ti siya man ang ginako ya nga siya man ang nagpatay sa tiya ya pagi sa pagkuga kaginlubong ya sa kilid sang sapa. Ti siya man kanina nagkutkot sang lulugngan katiya ito sang na o si saan kag na imbestigaran sang aton siri kapulisan sa siyudad sang Cadiz. Sundon tali nga mga development sa report ni Aksyon Roger Gotib. Ang balita na si Roger Gotib gradulong si sa Kalawan sang DT Focuda and the family sa pamilya Malaka, maayong gabi gid alin kay Elizabeth Malaka Gamalang Panamyaw, kay Sir Edwin Pinidadera sa New Jersey maayong gabi, check attendance lang si Cathy Veer, si Emmy Esmeralda Dulido, happy listening, sa kay Nora Villalun dara sa Maynina Rose Manokan Country, gamonitor sa aton ang grupo ni Aldrin Limaco, kay Agustin Barayoga and family, happy listening, kay Joy Macauling and family, ara siya kapaurok-urok, sa Kabakawan, Barangay Bilamonte, ara si Dorita Fidil kapaurok-urok, kay Quezon City, Metro Manila, patamya ko lang pamilya Asyado Rojo Magdato Kanyada mula si Kunanan kag Magsiko tanan sa Barangay Pandanon, Silos, Morsya, alin kay Chi Rick, sa kay May Boyko Sorbito, maayong gabi,
Tami ako dira si Vanji Perez Gonzales. Alin kay Nigel Gonzales. Sa mga taga Green Energy Solutions, mayong gabi gid Jeff Chavez ang nagatamyaw. Sa kay LM Muhar, mayong gabi. Sa Cabalia Homes, ara si Manilin Alvarado Baido, gapa urok-urok gid pamati. Pamilya Juliasa kag Hilasio, sa Banwasang Moises Padilla, Ryan Hilasio Juliasa ang panamyaw. Sa akon kasi Mario kay Toto Cyril Martir. Mayong gabigid kay Madam Smithon Causings. Dara sa Manbil Royal, Barangay Panokoy, manundara nga pag paurok-urok. Kag sa Bilogi nga pamilya. Sa kay Melanie Bernas, mayong gabi. Sa kay Gia Joe Santillan, mayong gabigid. Kag mayo lang nga pagpaurok-urok pamati. Watching from Maylan City, alin sa kay Ernesto Dolorso, ang pamangkot ni Ernesto Dolorso positive na mayari di sa Bacolod. Sa Binalbagan, ara si Jose Mungcal Turilla. Sa kay Skyriders MSBJ, mayong gabigid Jocelyn Libuon Dispuho, mayong gabilang. Sa Lisares, monitor si Bibing Dagiya Bautista. Sa Osaka, Japan, ara si Alicar Vargas. Tamya ko lang Huntila family, alin kay Hasmin Huntila Albarazin ang panamyaw. Sa Hong Kong, ara si Rakilina Lumawa. Sa Est Home 4 Mansilingan, check attendance ng si Liberty Binitin Obaldo. Tami ako lang ang mabuot ko nga biyan si Jolie Di Mapindan Jr. sang Riyadh Kingdom, Saudi Arabia, gapa urok-urok gid pamati. Kag sa kay kumpari Eric Makilan sang Riyadh Kingdom, Saudi Arabia. Alin ina kay Tuto Mark Hill Hison Mirambil. Sa Concepcion, Talisay, kabataan ko, John Ray, John Paul, Tita Nining, Kuoy, Britanya family, alin kay Jing Britanya, ang panamyaw nga nagapa-urok-urok gid pamati. Ang akon nga idol, mapisan, workaholic, energetic, chief sang WCPD, sang BCPO, ladies and gentlemen, my good friend, kurting introduction ba? Police Inspector Arlene Torrenton. Good evening, ma'am. Huwag kita da. Udi ko ni Police Inspector Torrenton ay. Ma'am, halong da. Dara sa Barangay Purisima, Manapla, ginatamyaw lang si Dennis Richard Tibor Roma sa San Enrique, halina kay Ray Jan Tan Villalon sang Barangay Purisima, Manapla, paurok-urok gid. Jocelyn Song Comidja, check attendance. Sa Germany, ara si Boni Butsero. Sa Pahanukoy, ara si Cabrillos MC. Inday Blasada, mayong gabi ha. Tamya ko lang taga-Kawayanan, nandumana na. Si Chairman Raydan Velasco, alin kay Buyax Aiko. Mr. and Mrs. Jodette Calves Pamposan family, mayong gabi. Sa kay Robbie Rosmi, Kabalfin Kagalteya family, ginatamya ka mo ni Susan Kabalfin. Toto Samuel Castillo Armita sa Valladolid, mayong kabigid. Kamusta ka na to? Kamusta nga aton nga stock da? May ara pa? Kuha lang pabatsyag lang kunway na. Sa Mansilingan, tamyaw ko lang pakaisa ko sa Alambihod, Ilog, Rowena Panyola, alin kay Edwin Holguin. Sparkly, mayong gabi. Sa kay Mami Elsa Berry, Bradji Dilag, Toto Buknoy, mayong gabi lang dira. May lang nga pagpaurok-urok. Giovanni Mel sa Victorina Heights, mayong gabi. Sa kay Noel Magbanwa Lagos,
kay Carlo June Gorsal, Madam Pamela Salvador, ginatamyaw yalanda. Alina kay Carlo June Gorsal ang panamyaw, no? From Inayawan, Kawayan, together with Mel Grace Cordoba, Asierto Patrick, and Lely Ros Maban. Alin kay Anthony Jones, Tabulong, Havilio. Diana Perez, check attendance lang, mayang gabi. Bacoor, Cavite, ara si Elizabeth Kiatson Sacares. LM Muhar, mayang gabi. Sakay Marvin Malapitan and the family dira sa Valladolid, happy listening lang. Sa Barangay Stepanayara, si Chris Vilma Treyes. Si Mabel Estrobo, watching from Hong Kong. Kag si Garcia Gigi, pa-check attendance lang. Sa Langilan, shout out sa mga weekend Vikers. Alin kay Abraham Mintino Caballero. Asawa ko nagkapamati sa Purok Bulinaw, Barangay 1, Ricky Villaros. Sa kay Edward Villases alias Gusauda, mayang gabi kasabilang pamilya. Kay Dodoy Planilla and family sa Barangay 1, Gapaurok-urok, kidas lang. Lamat kita. Si nanay kag tatay ko, gitamyaw ko lang. Johnny Albior, Pangpang Suba sa Barangay Ojo, Moises Padilla, Gamonitor Subong, watching from Inigaran, Bernard Portudo Albior. Ayos? Ang iban karon naman. Alin sa report ni Action Roger Gotib, line number 3, naka-standby si Action Stephen Prisquito. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Action Stephen, may gabi, please come in. Yes, Action Eric, sa ito naman update sa COVID-19, sabihin na may tatlo naman nga nag-positibo nga taga San Carlos, nga ini sila mga OFW, no? So apang sunod pa sa kay Dr. Ronel Lores Portugues, nga wala ini sila nakaabot dito sa San Carlos, since dira pa lang mismo sa Bacolod na separate na ini sila na yun, no? Dala ini sila daton sa aton nga healing facility dira mismo sa may EB Magalona. So amo lang ara karon nga mga taga San Carlos nga nagdugang sa listahan nga nang positibo ini kagilayon ini sila nga gina-quarantine sa among healing facility naton dira. And so far ang sunod pa sa kay Dr. Lawrence Portugues nga nangin na good news man nga din ang mga seaman nga mga naka-quarantine diri sa FASCAT level nga 54 kabilog so far, mostly sa ilang mga swab test na negatibo, kag ang aton man nga mga nurses and doctors nga gin-quarantine diri karon sa San Carlos City Hospital nangin negatibo man ang kalabanan sa karon, kag may ara pa sa gyapon na wala pa matapos mga pag-swab test, ilabi na sa tong asawa man sa kapitan nga napatay nga nangin positibo kag iya man mismo nga body nga seaman nga nagpositibo man nga karon dira sa may EB Magalona healing facility nga naka-quarantine man, kag so far ini ilang duha ka asawa, no, since isa lang sila ini ginapuy-an sa ilang panimalay. And now so far karon Action Erica nga diri sa San Carlos padayon man ang mga contact tracing nga ginahimo sa aton nga City Health Office, kag ang aton nga CDRMO nga sa diin na mo ini ang nag-monitor sa barangay level man mismo. So amo ina karon Action Eric nga sa diin ginapaandaman gid no sa aton nga City Health Officer nga mas maayo nga hindi na lang magsagi lagaw-lagaw kung wala man sa importante nga paghimuon or pagkadtuan nila binakon sa merkado, sa mga shopping malls o kung sa din pa, no, gani nga mas maayo nga magpahimulong na lang sa panimalay para lang, no, nga mangin na safe gid sa labi na nga karon nga nagataas o nagadugang ang mga kaso sa COVID-19. So mula maging Action Eric ang update natin diri sa San Carlos
nag-report una sa balita, una sa aksyon, ini sa aksyon Stephen Presquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat, Aksyon Stephen Presquito. Ang balita ng Aksyon Stephen Presquito, ginadulong sa inyo sa kalawan sang Mighty
Aksyon! Salamat gid aksyon Percival Villamor sa imo sining nga report. Ang balita na si Percival Villamor ginadalo siya sa kaluman sa Santon Plus sa coffee mix. Suwabe ang aroma, suwabe ang timplada, kag suwabe ang sabor. Makabulig panubo sa inyo sining nga kolesterol. Ini ang sekreto sa Santon Plus. Soya kag Santons, kako ang mambulig sa papanubo sang bad cholesterol. Bangon sa protein kada upod mo sa kada timpla. Sa Kapitan Madeline Diaz sa Barangay 18 ang mapisa nga kapitan dira sa Barangay 18 si Kapitan Madeline Diaz kag si kumpare ko Jonathan Diaz. Paremos ta kada sa mga Puyon family kay Parita Alice Apuyo kay Kumarita Sandra Apuyo, no? May gabi dira kay Ludi Santos Sildes sa kay Giselle Franco, sa kay Milo Huyatid Amit, Martinez Cagniar family sa Barangay 31. Kamiyaw ko man ang amon baby nga si Arnie John Palad alin kay Arnie Martinez Palad. Naga paurok-urok. Balik kita when we come back. Balik ka report action dyan pagkatapos lang sa aton importante nga mga pahibalo. Sang probinsya, kamatuuran, ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala, inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon
Kag sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan at mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! Pabalik diri sa ato kapag palagad, may gabi dira sa kay Jerry Hilugo sa Barangay 3 Banwa Sinigaran. Paurok-urok pastoto Jerry Hilugo. Salamat gida sa mga taga-Hinigaranda, may gabi gida. Balikanta si Aksyon Jadias. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radio! Aksyon! Night Patrol Field Reports! Aksyon dyan, sa balik report, please come back. Pinakauli nga datos ang Soneric sa Barangay Council sa Barangay Estefania, diri sa Surat sa Bacolod. Sumasumaon mga 16 sa tanan ang kaso sa COVID-19. O mismo nga barangay ang pinakauli diri among karon nga adlaw nga nagkuha nga resulta. Patinig ka mga persona kag sunod diri kay Barangay Kapitan Engineer J. Tingson. Ang Barangay Estefania ini nga panibago nga kaso sa COVID-19 sa area sa Estefania. Imatay ni sila sa isa mga persona nga una na nga nagkuha ang resulta sang test Aksyon Eric nga ini sa nagpositibo sa COVID-19. Karon nagatinir na sa quarantine facility. Silingon, ang natabo sila diri, ining apat ka mga nagpositibo, close contact, ini sila, kung nag-close contact sa isang COVID-19 positive patient, Aksyon Erika. Isa diri ang residente sa Greensville Subdivision, naraman isa sa Villa Angeles Subdivision, isa man sa Jesus Heights Subdivision, isa sa area sa Purok Villamar, tanan sa may Barangay Estefania, Surat sang Bacolod. Apat ka mga bagulang nagwa ang resulta kag nagpositibo sa COVID-19. Ang gindala na sa facility quarantine diri man mismo sa may Surat sang Bacolod. Pero pwedeng diri kay Tingson Aksyon Eric, magapabilin sa gihapon nga i-sealed off
ang mga panimalay sining mga nagpositibo lakip man ang pinapagid ka mga na dala abi sa ginpatigan yung contact tracing o within the diameter ng mga puluyan Actionerex. So all in all, ang ginatag sa ito niya number ni Engineer Jerry Tingson o kung iba, Kapitan Jerry Tingson. Santay uno, mga panimalay sa naglain-lain ng mga purok Actionerex mismo sa area ng Barangay Estefania. Mayara makuno nga mga nagpositibo nga naka-recover na man nga yara pa sa gyapon sa may quarantine facility tanan. Ang baldri ni Tingson wala sa may nagabili o ka nagpabilin sila pulian Actionerex. Right after nagagawa ang resulta, gina-transfer sila dayon sa facility quarantine. In terms naman sa mga kinanglanon nga mga pagkaon, ang baldri ni Tingson sustentuhan ina ka barangay tub-tub nga tipo or malift na abi ang sealed off o kung lockdown sa ilaman mismo nga lugar kung sila man ang apektado Actionerex. Ang panumdum din ni Tingson sa mga pumuluyo kumong lugar na nila masako-sako gitman agaw kung gabi kay tikadamos sa mga panimalay sa palibot talong lang magsunod sa pila ka mga protokolo ginapatuman sa gobyerno kangan na lamang sa pagsuksok sa face mask ang pagsunod sa social distancing Actionerex pasali sa pagkadto sa pinaka may establishmento komersyal sa amuman mismo nga lugar. Si Barangay Kapitan Jerry Tingson sang Barangay Estefania. So positive case mo ano? So may nakita cases no bang nagpositive ng family sang nagpositive nga sa healing facilities. Mapila sa punta record nga na sang second office may apat actually malipot kinamang statement sa itong interview kay ina dito sa may barangay hall sa barangay Estefania pod kay Engineer Jerry Tingson ang punong barangay sa barangay Estefania. Balitagikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz wala sa batang sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Night ka. Aksyon Night Patrol! Quite the same. I love you, now I've lost you. Don't feel bad. Sini Manon Action Patrol Program sa Lunes edisyon. Magat ako pinitiporaryo balik ni Buwas Martes. Upod kay Loverboy Action Marlon Hinovea. Basta Martes si Loverboy nagka-take over sa ato sininga trono. Ato sining mapatrol unit reporters in action. Nga nagpangalagad yung gabi sa kay Action Roger Gutib, Stephen Presquito, Percival Villamor, of course Action John Diaz. Sa Patrol 2 ang piloto Action Papang Nixon Tahong. News Center Action and Defensor, Technical Partner Studio ay Broadcast Engineer Henry Spolgar, Backup Security Guard Tunog Banwa, Back-to-Back Security Guard Campaner, with IT expert Sir Elray Dutilios. Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Ciudad Sangbago, si Broadcast Engineer Edward Balico, back-to-back ay Security Guard Rene Cordoba. Sa Kasamon Station Manager, Action na Magbanwa, Production Chief, News Director, Rex Cantong, ang iwalagat ang Kurmana Action Night Patrol Program, Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa, nagasiling adios, amigos, hasta la vista, ayang magkalipat at is magtulog, magpangamuyo, sa inyong kapagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog a kwerpo, sa Action Radio, Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita.